Nichenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksoa. Da·alde Sukrobar sal ong·a, tarikde 12 April 2024 ong·a. Ia pringni bakon na·simangna adita mung koborangko ra·bataiaha. Uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborangko niangna skanggipa Meghalayani koborko niangchengna. A·dokni Chief Minister Conrad K Sangma Bristibar salni bako Athiabari, West Khasi Hills a·jao Lok Sabha election-na campaign ka·engmiting somoio Assam a·dokni ning·o donggipa songrang jema angan border area ong·engachim, uamangba Meghalaya a·doko dongna sike songtangtangko chapatchina dabianiko dakengachim. Uamangni dabianiko sorkari ma·sia, uni giminan survey ka·anikoba dakenga ine ua aganangaha. Adjustment ka·anirangko dakenga, option-rangkoba donenga. Ua songrangko jerokode Meghalaya a·dokona chapatna gita man·gen. Indiba chu·gimik kattarangkode agana gita man·kuja, mainanoba da·o bete ian survey ka·engkua aro election somoiba ong·enga ineba ua aganangaha. 2012 bilsio Assam a·dokna submit ka·gipa list-o watchanggalako man·gipa songrangsa da·oba watchanggalako man·aha inenba agane 2012 bilsio government-ko rikenggipa sorkariko ua matnangataha. Maina uamangsa ua bilsio Meghalaya baksa ong·na sikgipa songrangko watchangatahachim inenba aganangaha. 2012 bilsio Congress Party sorkariko rikengachim, jeon Dr. Mukul Sangma Chief Minister ong·engachim. 2012 bilsio ua somoio sorkariko rikenggiparang da·o watchangako man·gipa songrangkoba watchangenba map-ko tarie Assam sorkarina submit ka·angahachim. Uni a·selsa da·ode Assam sorkariara ua songrangko map submit ka·miting somoio dongjani gimin ua somoio ba bilsiode maini gimin dabijaha ine da·ora mainasa dabiskaenga ine sing·doanirangko Assam sorkariara dakskaiahachim inenba Chief Minister Conrad Sangmara aganangaha. Da·o adita champenganirang donggenchim ong·oba aditan ka·donganiko man·aniba dongenga ineba ua aganangaha. Maina da·o Assam a·dokni Chief Minister ong·enggipade practical ong·gipa mande ong·a aro North East-ni a·selko ma·sigipa mande ong·ani gimin Meghalaya a·dokni songrang jerangan Assamni ning·o ong·achim, uarangko batanggimin salrangoba Meghalaya a·dokonan on·atpilahachim ineba ua aganaha. Uarake je songrangan 2012 bilsini list-o dongjae watchangako man·angahachim, uarangko Meghalaya a·doko chapatako man·na gita Assam sorkari baksa resolution-rangko tarienba uarake agangrikanirangko meeting-rangko mikkangchi ka·aniko dakanggen ineba ua aganangaha. Uarake minggipin koborko niangskana, ian Assam a·dokni kobor ong·enga. Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Assam Jatiya Parishad, AJP party-ni CAA-ni bidingo manderangna misinformation-koba ong·gijagipa koborangko gipatani gimin nataha inenba koborao parataha. CAA-ni kosako protest ka·e sakbonga manderang siangaha, government property-rangko protest ka·giparang nosto ka·angaha. Iara sani a·sel ong·aha. Ian CAA-ni bidingo ong·gijagipa message-ko ba ong·gijagipa kattarangko gipatenba manderangko ong·gija kamko ka·china didiani a·selsa ong·aha inenba ua aganangaha. Minggipin Manipur a·dokni kobor. Assam Rifle sipairang saksa Kanglei Yawol Kanna Lup, KYKL, Bobildoloni cadre-ko rim·na man·aha aro uoniko Indianiko aro Myanmar a·songni tangkarangkoba man·aha. Uko Myanmar border Tengnoupal a·jaoniko operation ka·enba rim·na man·aha inenba Bristibar salo police-rang ba paragataha. Uko Budbar salni bako Yonggaopokpi minggipa songoniko rim·aha inenba paragataha. Minggipin koborara ong·aha, ian China a·song baksa songgegrikna Prime Minister Modi-ni agananiko Congress jegalangaha inenba koboro paragataha. Prime Minister Modi-ni indake songgegrikna manchisoaniko dakaniara iani a·selan China a·songko ka·dongbatatani gitasan ong·enga ineba Bristibar salo Congress dolni dilgipa Jairam Ramesh-ara paragatenba a·song damgnini gisepo songgegrikanichi Arunachal Pradesh a·dokna kenchakna nangani ong·enga ine mikrakataniko on·angskaha. China a·song baksa songgegrikna manchianiko name nipiltaichina aro a·song damgnini simarangko bilakbate nirok sandiangkuchina gita Ramesh Prime Minister Narendra Modi-ko didiangaha inenba koboro paragataha. Minggipin kobor, Madhya Pradesh a·doko ong·gipa kobor ong·enga. Kamal Ahirwar, bilsi 36 ong·gipa, an·tang jikgipa Mithilesh Bai, bilsi 35 ong·gipako agre dugapile mobile phone kal·anina sakoba mikchaengako inenba potenba uni jikgipani ba tusing miting somoio rua ra·enba uni jakko den·tongaha inenba kobor parataha. Kobor parakatani gitade, segipani an·tang jakko, an·tangni tusing miting somoio ruachi den·tongani ja·mano ua chrik a·bokaha, unon uni bi·sarang chakataha, unon ua segipa jikgipani jakko ra·enba kataha inenba kobor parakataha. Uamangni bia ka·ani bilsi 16 ong·pilahachim, uandake uamango sakbri bi·sarangba donga. Bilsi 11 ong·gipa uni demechik dal·batgipa ong·eha inenba kobor parakataha. Jekanode uni demechikara dal·batgipaan bilsi 11 ong·pilaha inenba agana. Aro walni somoio uni jikgipako uni tusing miting somoio uara ruachi den·tongaha inenba parakataha. Uandake uni jikgipa da·o sikuja, hospital-o sana bananiko ra·enga. Uandake segipako police-rang rim·na gita sandianiko dakskaenga inenba kobor parakataha. Ia pringni koborrangde rangsan nisoanina mitelbea.